Bahaye ikaze bakunzi b'Umurenge muri gakondo aho tuvuka aho muvuka mwese. Uyu munsi turi tariki 24 z'ukwezi kwa gatatu umwaka wa 2026. Kuko mubireba muri kamera zacu murabona intumbi z'inka, murabona umusaza uzihagazemo niwe nyirazo. Uyu munsi kuko mubireba muri kamera zacu ibitubereka ni bikomeje kwangizwa n'igisirikare cya Leta ya Kongo hamwe n'abambari babo abarundi FDLR ndetse n'abandi ba mercenaires bose. Nkuko mubireba turi kumwe n'umusaza, reka tubanze tumusabe abibwire amazina yiwe naho atuye naho ibi byabereye. Muraho mzee? Amazina urashobora kwibwira abadukurikiye ubabwire n'ibyabaye bitubona aha ngaha batubona muri kamera zacu. Ibindi biki byabaye aha byabaye ryari niki cyabaye ubwiye abantu utangiye kwibwira abantu kwanza. Umwanya wa nijoro ndyamye numva icyago kirabaye simbunde cya drone kiraza kinka kirazimara kirazirasa birashize nanje ubwanje sinzi ahantu nakiriye ngiye kureba mu gitondo kare sanga ibintu byose byashize none ko uko niko bimeze cyo gisirikare cya Kongo kidutwaye nabi none nyabona udutabare turashize nicyo gisirikare cya Kongo udutabare uko niko bimeze uko mwamubona nanze ingano yanjye kungana kuvuga ngo itungo niryo ryari rifashe none murebe ukuntu baryononye rirashize none nyabona mudutabare nk'uko by'Imana mudutabare. Ibi bintu bikaba byabaye nka ryari ayahe masaha aha ubundi kandi icyo ushobora gusaba amahanga cyangwa se abadukurikira bose ni ikihe? Ibyo bintu byabaye mu masaha mu saa 6 za nijoro none bityo dusaba no kugira ngo udutabare turarenganye bari amasaha 6 ya nijoro. Murakoze. Twongeye kandi kubiyegereza abakunzi b'iwacu ni hehe? Ni Murenge muri gakondo aho muvuka aho tuvuka twese. Uko mubireba muri kamera zacu uko murabona turi kumwe n'umupasiteri araza kubibwira izina ryiwe n'umurimo akora. Ariko kandi muriko murareba n'urusengero turi Irundu aho biruta Irundu rya mbere, Irundu centre. Abahazi ni kwa Revera Harera, bakunzaga kwita kwa Revera Murondanyi. Ubu muri kamera zacu murareba ikanisa uko rimeze, turi kumwe n'umusaza. Banza wibwire abadukurikiye amazina mu Kinyamurenge kuko bisanzwe. Yewe nitwa Eliya Rugabirwa uyani Irundu hano kwikanisa yewe. Uri umusaza waho niho utuye? Niyo ntuye kuva muri 68 muri 68. icyo gihe bashitanga. Uyu munsi turi ku itariki 24 z'ukwezi kwa gatatu umwaka wa 2026. Ni ibiki byaraye bibaye ushobora kubwira abadukurikira ibyaraye bibaye ibyo mwumvise n'ibyo mwabonye uwo babwira mu cyamake? Iyo habaye ko bisazirindwi za nijoro wari umunsi w'akazi rimwe bucyari na kabiri twari turyamye yewe turyamye mu ijoro kumva za drone ziraje kirasuma ndasohoka nari mpagaze mu muryango cyageze sote nyine mu muryango kera ziba zirarashe ndetse ngira ngo zirashe mu nzu njyaniyemo uwo mwanya zamaze zirasambura kuko namwe mwabibonye uko niko byagenze nijoro twari tuhuye n'ikibazo gikomeye. None urumva umwe muri abo uri umusaza ufite nk'imyaka ingana gute? Imyaka 20. Urumva niki cyo utekereza ikanisa barirashe bakurikiye mwiki ryari rimwiki hari mwiki mwikanisa uko gutekereza? Twakimaze kutuzuza tumaze kubisakara intebe zirimo najye twasengeragamo itorero ryose ry'Irundu haniho basengeraga
ari None- itorero rinini cyane rya sereka twubatse hano abantu bose basengeraga. none se kuri ubu nyine ni iki wasaba amahanga, ni iki wasaba abadukurikiye, dore ko leta ya Kongo hamwe n'abambari babo aribo abarundi, FDLR, abazarendo n'abandi, dore ko aribo basenyeje bino. Ndibwira kuko ntashobora kubasaba, ariko niki wasaba amahanga, abadukurikiye kuri televiziyo yacu, niki wabasaba? Noneho rero twatewe n'ayo mahanga yose mwumva baradukuranira n'ubu nibo bahaye batwica, nibo bahaye baturwanya, basambura amazu, bica abantu, haba n'inka ko barazica. None rero ubu nyine mutugirira imbabazi amahanga, mwodutabara muri ibi bibazo twahuye nabyo abanyamurenge. Twarakuraniwe n'ibintu byinshi, ayo mahanga yose mwumvise. None ga mudutabare, icyongeye uruzini kanisa badusamburiye kanisa. None mudutabare, mudufashe, muse mutwubake. Uyu muhana utuyemwo abaturage bo bari barimo, indege ubwo yarashe nijoro, abaturage bari bahari cyangwa bari bamaze guhunga? Abaturage bari bahunze, bari dusigaye turi abantu bakeya. Tuvuze ngo wenda natwe twohunga mu gitondo. Igega bikiri aho turyamye twihanganye, nibwo yateraga irarasa isambura ikanisa uko mwabonye namwe. Murakoze. Yego nk'uko mubireba turi mu ikanisa indani, aho twaberekaga hari inyuma, ariko mu ikanisa indani ubireba nanone turi kumwe n'abapasiteri, urongera wibutsa abantu amazina hanyuma ubereke uko ikanisa ryangiritse n'abaryangije, ndetse mugabo uraza kwibutsa abantu babikoze. Ni bande bo bakoze ibi ngibi, biba byakozwe n'abandi? Hano rero icyo rero kugira tugiye kumabwira, urangije inyuma ukagira ngo none rero biracyari, ariko ugeze imbere byashize nta kanisa ryari kandi risambuka rirashe. Kandi nyine bimarwa n'abariya baturwanya, bariya baje bacu bahe batwica, kubera ku Barundi, kubera ko bariya ba FDLR, bariya bose nibo bareba bakoze ibi. Ikanisa ryashize nta kanisa rihari. Niba ushobora kwibuka neza iri kanisa, turabona kuko ari ryo kanisa rinini muri kano karere k'Irundu, niryo kanisa n'ubundi ryabyaye andi makanisa agera ku 8 ndibaza. Urashobora kwibuka nk'amanjanja yo baragiye hano kuri kino gisenge? Amanjanja bishobora kwibuka ni kangahe? Amanjanja twibuka twasakaje yari ikanisa rinini rya serepa yose y'Irundu, naha niho twasengera. Iyi kanisa twasakaje karibu k'amanjanja 300, kuko dore twibuka n'amanjanja 300 iyo twasakaje, kandi yose yaharise yashize. Ayo manjanja n'ubundi mwari mwarayakuye mu bakirisitu cyangwa mwari mufite abaterankunga bari barabafashije? Aya manjanja twagumye n'abakirisitu bagumye kuyatanga, n'abandi dusabisha buke buke bagumye kudufasha, ariko n'abakirisitu bari barayatanze. None ubu nyine wosaba iki abadukurikiye, abatubona muri kamera, niki wobasaba abatuye mu mahanga muri Amerika n'ahandi hose babonye bino bintu, wobabwira iki message wubaheza? Noneho rero icyo twobasaba ni ukubinginga, yari ikanisa rinini n'ubushobozi bwacu ni bukeya. None mwebwe abatuye hirya za Amerika n'ahandi hose, mu Rwanda na za Bukavu n'ahandi hose, mwotugirira imbabazi mukadufasha, kuko ubushobozi ni bukeya, ntabwo twakongera usaba kubona amanjanja yo kurisakara. Dutere inkunga nyine mudufashe. Murakoze.